Scheiße. Voilà, alors, c'est le plagiat de la vie. Ya! Päris hea löök oli. Omales. Siin ära, siis oled siit. Väga hea. Siis oleks lähendud. Õnneks on väga.
väravad siiski ja mitte väljaku mängida. See viskas ennast ka nii lõdvalt pikale. Kusad, mis on... Täna eksib! Poole pai enam kusagi. Võta ära! Jaa! Tee roks! Jookse! See on kiirem! Minge, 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 minge ruta! Võtta! Ka! Väga hea! Väga hea! Teine kollane! Nägemist, teine kollane! Nägemist! Nii lihtsalt jälle andis. Võtta! Eriti kui sul on sende, kus ära vallu. Vallu, et sa lähedaks, jah? Ei lase! Oja! Mine on see pall? Ei lase! Mine! Mine! Oli või ei olnud, vahet pole. Penalt ei tikka. Viimane minut! Täiesti üksi kõrval. Hoiame palli nüüd, hoiame palli. Lõõnne rõhmise asjiga. Kudagi ei tahaks uskuda. Siia maailma. Kõik pikkale! Tuuleik! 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 Tuuleik!